Dal yma nghanol y llwch lli a'r coed, a ma' 'na sŵn a cyffro a ma' 'na hogle neis ar y pren 'ma 'fyd, Dewi. Dwi'n licio'r arogl yn yr ardal yma. Wel, mae'n rhyw fath o tar, yndi? Mae rhai bobl yn licio ogle tar, does? Torri glaswellt. Anyway, yeah. Torri coed da ni. Torri coed da ni wan. Da ni'n ôl ar y pren syth, ac da ni yma wan. Mae gennym ni Mateus Pen yma, hwn yn un o pencampwyr Gweriniaeth Siec. Dipyn o foi. Yndi, mae o ddipyn o foi. Fo di'r back marker ar 28. Ar 28? 28. O, so mae gen ti pen acw, mae ti fachgen ifanc ar pen acw Finley. Mae o yn ddechrau ar dri, swn i'n meddwl. Wedyn mae gen ti fachgen ydyn o Swistir, Dominic. Dipyn o cool dod hwnna i gap ar un ôl. Wel, mae'n... Wel, ie, yeah, dyna fo, ynddi. Dwi'm yn gwybod, dwi'm yn gwybod sy'n cool dude, mae'n edrych yn dda, anyway. Anyway, so mae gen ti Emlyn wedyn. A wedyn mae gennym ni Harry, Gerald, y fama fo'r bafr. Edrych yn hwnnw'n gradur cwl iawn, swn i'n dweud. A mae gennym ni ffrind da i fi, Osian Williams, o Ddinbych. Do. Mae o yma. Sam, maen nhw wedi dechrau cyfri. Maen nhw ffwr. A watsiwch chi wedyn, Mateus Kilma ar 28. 28? Wel, fi ddim, fi ddim fory jyst y byn 28 gyrraedd. Ie, yeah, ond gwatsio fo mynd. So mae hein yn dechrau wan. Mae'r boi ar yr... Mae Osian i ffwr. Mae Osian di dechrau. Mae boi cap, mae o jyst iawn y cyrraedd hanner ffordd. Yndi. Ond Iasgob, mae ar fi'n cychwyn, dach O, mae ni... Watchwch hwn wan. Can i weld, sbia, mae boi ma, mae boi ma'n... Um, well, yn, yn beiriant. Mae jyst iawn yn broffes, broffes, mae rownd, sbia. Mae ma, mae'r cyntaf i droi a finna di i wawdio fo. Na wel. Be di enw hwn ar y trydydd? Mae hwn jyst a gorffen. Gerald, ond mae gen lot o waith sbia, mae di gadael gormod o ddod wneud. Yndi, Mae ma hwnna'n mynd i bas... O, gath o fyd! Mae hwn jyst... Teg i Gerald. Hwn... O di gael ei chan. Harry. Mae hwnna di cael ei fyd. Mateus. Gath ail do. Mae o'n y rownd derfynol wan. Wanwyl o hynna yn gyflym. Ia, ond mae bachgen ne, mae'n dod yma ers 7-8 blynedd, a mae'n grŵp yn dod o Gweriniaeth Siec, a maen nhw'n fois da. Dyn nhw'n siarad Cymraeg, dyn nhw'n siarad Saesneg, a maen nhw'n chwerthin a gwenu a ffrindiau efo bawb yma. Mae chwerthin yn gweithio yn bob iaith, yndi? Dyna beth o. A gwenu. Ie. Yeah. Dewi, diolch. O'n i mlaen i'r nesa. Iawn, Eiron.